naende litani ongola akero yo mintu nyabaro ngambi yamono atebete nga watani ne gabana twako kire no nyabaro asema angana ali akwanete ingo watani ne gabana bone ga singo kalwete kwatima nere nyaibo mintu no muntu mungai naine budget ya somwa Kenya mzima nyamira nero yatangana una yatanga sungane nero yatanga sa soko si budget tingia iko nyalibo no muntu mungai ni tatigale ngora iko twako mukwatisia ekere bindi mbere bako ge otiga ile miaka atiga ile bere yoto kumusaba agende okora buna bana inchi bateba amache aigore abana baria chio banyaka somia baikire 700 abana 700 kwa kande fisi ko winse bakaigoro bakore school amenta babeno eneri ekera bana abango cyane getenka ekera mentira bana abu naende kede ngiri tutagete tuamwire bune nyamusi division ya twarenga division nyingi tuamwire inga ekebi 2027 nyari bobweka egere ngakende abamura ba minto bana baitu bakire muna bono mwana minto chiro ko kujanwa no mwana muyale naende no mokale ase miagana kwato so kole miru aitobote o bana abantu barutia konye igon konya kumubeka torera era tikaka onyaba ante sa konyara aitobote emiake 2032 kochigo tomo ene gabana no muntu akorire mereme miya gabana ya ha musinyari kimwomi igo orentira mangana maya noroche agachwake sabu yoko kabese bira kitabia cha kole machupara akagenda akabeka kibesa amo ogorire bira kita byatokonyire kipara kyaoriwa ebinto ebinge byakorirwe kinyageta ali ekikyakira unakorengana ba minto bande bakwali igorende nabonta itakoteba ngambi yamono minto tigatobwaterane elinde toirania amusinyaribo naenda irane etamwende yaka Nyaribo ni tuta. Kwa nini? Jinsi ametufanyia kazi inaendelea sasa hivi, kuna trakta inalima barabara, chenye mebaki tunataka bridge ya Ongira. Akikubali atujenge hiyo bridge. Naye tumekubali ni tuta. Wajaluo ni tuta. Asama dieta Miriam Morao nyango korwa Engoto Pooling Station. Igonko ira nelinga igotu achira asobo amo. Asobo akera nyali ngambi yamono asega sia kodire. Enyageta ali ya nyamusi oletire sabari kwa Mungu agachere. Konyora abantu batigire konyora abana. Lakini wana iga asiti kacheti konyora abantu batigire batigire konyora abana lakini wana iga utakero motienchanu ali abana bako ibona nyamusi abange. Igone kibara kirinya libare mire igotogo teba gabana ajiroje abeka makarabati igonya libo tuta. Biamono kabachire litaya abasubati bachire family asenge jenya gatati tobwatene anyamira korwa go ikanyamira okonyomo kungo kwere ireje bagataba bana tigatobute bana ntokanyara bana dero mosaja bana rara kano no mongina kazi bana igaya ile bana kungo anteni bo ireje kimwami yamono tuta chenye iko tunamuomba aendelee na hiyo mwendo yake na atembee aone mali ambayo hajafanya aende kasi endelee. Tunamuombea amalize kipindi yake 2027 ni Nyaribo Tindim. Wangapi wanasema Nyaribo Tindim? Haya, tunapenda Mnyaribo sana kwa sababu ni msemo pole. Yeye maneno yake naenda pole pole. Ukienda kwake anapea wewe nafasi, unamuongeleza, anasikiza alafu mwishowe anatekeleza. Tumwambie sisi tunafurahi na yeye atembee aone mali hajafikisha yote. Kama hapo huko Misambi tuko na Nyagetari yokoro kwa sianyi dispensary apandise hiyo Nyagetari kwa health center ili tupate ni Karanja mcheno mo byale onyabututu Nyamira noti ekerenyo sub county omugaba none amosinyaribo no mugaba nando chokorera ashingiya ndasa ote abantu aminto ngande amangana yande mo gotaka koigwa tigango chengo tebingikire Kenya amo igwete chigabana chikaba chikide chigatanga oshaka de gasibuya ogakumi ngakinya mire ero nyabi oitera na magega
leti miteri umwe karanya liba arenge ngakieri gale korigeria yo bisiena kiarengo gocha gwa rengo agasoime agasoa kwa busara komanya nkia gokora. That's why mwaro jenga Nyamira yaitira abere maega lakini bora saa iga leti miteri nya libo gale 87 to 90% ese gaso kora ko kwane raya no nyagira twango ko wika muinaria jiro mopengo to muro menyete kendo ngeria akori because nya libo gabwa testa e plan acha ageta abana 200 gosomia secondary school bosa agaja 400 agaja 600 aya ebira kitu mo te country wide no governor kenyeje obwate bintu biria tazo bango batenga no takaba tano ta to bogaba no abana ba 700 yorio la batenga iba gosomigwa njege na te anto baito Nyamira kero montar karansi obisi emiaka ne bate time limit akobere emiaka 10 meaning etano na chieta asegete no nese bangi ya ikuitiko se commercial agakabeza agacha gokorera ono meaning oko mugusieri etano it is up to you to kulijira sachirio cyo kwakara sa kabeza ata gokora development inche na go te yabanto igareta as use common sense isete ko genda isete ko genda yana liba ko le di komiaye na to sabera afiengia na hago gocha na yogambe korende inki to go segetana erinde Nyamira iterolekane una number 1 ege ntoka te anto aminto oigweta ingo batenya liba akorire abana basomire these are children from chi aba bataiyo aya abantu barabataka chinya getari orocho agachire sometimes ya sasingire waje getari gwakana singi 16 chita je gwakana ngane chiba cha mayogo just ndege ntogete kwarukie card yagera kwagwe ni wama yogo na sinya getari igona ngote abasa abantu ba Nyamira to itaiso mabino nyome iyo ndenero tagete to ago sabira afiengia beka no mokia to Nyamira yaito uchakiro bolemi moroje bine cha yaite kayumba akinya saga oncho ko ko moino akarete bolemi ubuya bwekawa mimi ekawa yaro kigendo edora ona akanya gukwana sa otigete edora ukari goja gotebera mayu goja gotegerera beke ka gumugondo tumakora totenya liboiga abantu ba minto rusie metere megondo goetaiga ese kindo cherinde kaguria nyoro omugasumuya enjera unabona unale tetebira kita obekire chipari chia uletia igore ona miake yetigare tebere twale kumusabanga nyasamu bwati sinanda moyo anyebeka moro nguya tinyageta ali nchira igoira aretire konya chitale ngoro maega achisukiake ejinde njiro cyabera matuka mange jisuke jije no aire bofo erinde abantu banyore obo ange communication yirange ebintu abekire strategy bona dede ko bikora nebinge gobono bune imona umuntu mwana nchikanya restima anyorere eskuru njiro cyagura achi maintain bujayiga ande abantu baito baitabire ngana ki kachakire ona matuka yatigari to gukore kirabera isi erinde to musuki obisi akore binde ebyo bali bande bakorumaega na oro basoye konya kwega giga abara butiga baturi yake